Gendhing talang, bâdâ kèjhung bâdâ tangteng. Iqbal ghânèka sè nangdhânga. Sè nangdhânga dhâri bâbâ. Kaatora, kaatora, kaatora. Bilâ Iqbal nèko senang. Acora' tangdhâng salopèng ghânèka Iqbal. Iyâ. Tangdhâng salopèng, yâ. Tangdhâng apa waras nèko? Tangdhâng ma' cè' apal. Adhu Iqbal. Atas nama Mak Jalak Putih. Jalak Putih sè dhâri Tennonan. Keluarga pisan. Tramista, iyâ. Sè dhâri Tramista, Penghalo Polo Sujono. Sè dhâri Tramista, Kacamadhân Lenteng, Kabupaten Bandung. Nèko tangdhâng lè' tangdhâng Madhurâ, sartana ghânèko asarong. Iyâ. Sartana ma' ngangghuy sarong. Dhu alè' ma' ngangghuy sarong. Asarong bungo apatè Pamekasan. Iyâ. Mon ongghu dhika èmbâ kabulâ. Mon ongghu pon enga' kabulâ. Abâlâ sanonto pong-pong apolong. Mon ongghu dhika nèser kabulâ. Padhâ mator pong-pong long-polong, pong-pong long-polong. Obosana Iqbal. Ngangghuy sarong bârâna sè bungo. Dhu talang lè'. Wa abâtè tantona sè jhâlân. Rèng binè' sè kemma sè ta' alakèya Iqbal bilâ nangdhâng alos mara nèko. Iyâ. Pèkkèran senneng, berarti kabilâ atemmo yâ to. Hati-hati lampu konèng, para' ka lampu mèra. Pèkkèran senneng, bulâ bilâ atemmo. Pokok bâ'na bulâ, janjina jhâ' papusan Jalak Putih. Lah, sè èkoca' tangdhâng tellasan sè buru, Lè'. Bilâ di-budina nyembhâ. Tellasan kan bânnya' rèng nyembhâ. Oho, tandhâ-tandhâ. Rowa, yu' Sujono karè. Bendrong. Siapa? Hah? Bendrong, enjâ'? Iyalah. Bendrong. Apa, no? Bendrong. Ma' rempa'. Ya, ya, rèya. Mara apa, mara apa jâdiyâ laju? Nèma ngawasan rèya. Mon anèka bâdâ Jalak Putih. Kaluwarga pèsan sè dhâri Tramista Ka' Sujono. Ca'na engko' mè' gheddhi' potè, kowalè. Nèko tantona padâ kompak. Bhungana Ka' Jatim tantona tadâ' padâ. Ala' putè ghânèka, Lè', pon padâ alombung. Paèjhâp, yâ. Jala' putè bâdâ Tarun, bâdâ Sujono. Rowa Yanto, Irfan, Junaidi ta' katèngghâlan Ahmad. Adhu madâ jâgâ, Lè', ghulâ ma' on-laonan. Jala' putè, Ka' Sujono polong bân bulâ Iqbal. Bârâmpa ca'na, Lè'? Tarun, tantona marè akarja. Keluarga bhisan, anèko dâri Tarmista, tantosa bhisan, anèko bân akrab kasa. Karjâna, Lè', bâddhiyâna è attas ngangghuy kipas aèng. Angin. Rowa, Lè', karjâna, karjâna jatèp. Karjâna jatèp. Ponapa sè dâ'-adâ', ro? Jala' putè. Ya, sengaja. Jârèya. Jala' putè duwâ' apa? Isè campur-campur jârèya. Iyâ, artikulasina ta' jelas. Kurang jelas. Rèya, ya, dârina ta' kellar mèkkèrè Pasopati lagghuna karjâ korè'-korè'na leddhu. Ta' marè kerrong sè leddhu. Yu, Panyaman, ngèjhung. Abhâkalan nèka jala' putè mènangka bhisan dâri Tarmista. Yanto sè akarjâ'â polè. Sasabhisan labâna Pa' Jatem tantona wa' akrab tasar. Wa' Ka' Imam Bunga Melati, Ka' Sujono. Bilâ Imam Bunga Melati Samsuri rowa panglimana. Oh, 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 kèng sayang ghi'. Sakalangkong bhisan palongguna. Bungana Pa' Jatem tadâ' padâ Ka' Tarun. Napè polè ghânèko'an bâdâ Sujono. Sasabhisan tantona alo-polong jala' putè, bân tasar dhâddhi sèttong-sèttong. Bilâ Asianto tangghâl 5 bulân 3 akarjâ'â, nangghâ sè kemma. Tantona noro' bungana. Jala' putè bân bunga melati padâ bhisan, tantosa bhisan bân akrab tasar Ka' Imam. Rowa-rowa, Lè'. Jala' putè akarjâ'â atas nama Asianto, ma' tadâ' salameddhânna. Salameddhânna nèko majâr. Jala' putè apel ajân katowana. Arowa bâdâ sè calon karjâ Ahmad. Asianto tangghâl 5 bulân 3. Asianto rowa sè akarjâ tangghâl 5 bulân 3. 3. Iyâ, ma' ta' ngèdhing, iyâ. Nimbârâ. Nimbârâ ora. Nèko bhisan sè dâri Tarmista, Ka' Nur Salam. Ca'na jala' putè, Lè'. Ta' kèra tako' ka ojhân. Mon pèra' ojhân, Lè', ètopowana terpal kemma ko'è. Wa' Junaidi jhughân padâ long-polong Febri. Bilâ Imam wa' bunga melati, melati. Putrina bunga melati bân jala' putè. Anèko, Lè', pon padâ apolong. È èkoca' bhisan sè dhâri Daramista la-bhâlâna. Anèka pon padâ kompak-kompak. Oh, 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 ku cinta mak kepadamu. Arowa Ulfa apel ajân soro ongghâ. Apel ajân nèko katowana Jalangkote. Pèssèna wa' padâ èsolor Siti. Rowa Pa' Siti, ma' soro ongghâ. Nèko Jalangkote tantona bâdâ è panggung. Bilâ Ka' Daron, Ka' Junaidi, Pa' Apel Sujono, tanto katowana. Yo, Suro. Napè polè anèka, Ma'? Bâdâ Sujono. Bilâ Jalangkote akarjâ, karajâna bulân tello' tangghâl 5. Jalangkote persatuanna ghânèka pihak bhisan. Sè ajhânjhi dâlem atèna jhâ' sèyang malem èkarasan. Putri-putri Merah Putih. Èkoca' bhisan lakè', èkoca' bhisan lakè', lakè'. Yo, memang abhisan padâ parokon. Rowa Ka' Imam, tantona sè dhâri Bunga Melati. Ka' Junaidi nèko, yo, padâ ta' toron Ka' Daron. Pa' Apel Sujono wa' katowana Jalangkote. Èko yatim lè' towana romana èkala' nang-tennang. Nèko yatim towan romana ngèrèm pèssè laju èsolor. Nèko bhisan dhâri Daramista. Rowa bâdâ putrina Ma' Jalangkote. Bilâ Ka' Daron ma' polè tèngghâ. Marèna enjâ' anèka Bunga Family Pa' Yatim. Ajogèt madâ, ajogèt lè', pong-pong padâ bârâtemmo. Oh, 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 pong-pong ghi' padâ atemmo. Sè sabhisan pon alo-polong, Yanto, mon anèka padâ ngangguy enjâ'. Anèko nyonyana Sujono. Nabbhuneng è nyonyana Sujono ghi' teppa' cemmut. Putrina Jalangkote tantona padâ kompak. Nyonyana Ka' Sujono kalambhi potè-potè. Nèko Nyonya Ulfa lè', nyonyana Sujono. Atas nama Bunga Family. Putih, tanto sabhisan anèko labân agrep tasèr. Anèko tantona padâ bunga. Yo. Bungana. Sekian, terima kasih kami ucapkan untuk semua para undangan di mana telah mendukung adanya pagelaran pesta kali ini.